Muy buenas tardes, mi nombre es María Verónica Castillo Quito. Estoy estudiando en la Universidad Estatal de Milagro, siguiendo la carrera de licenciatura en enfermería. Estoy cursando el segundo semestre y hoy les voy a hablar sobre los focos cardiovasculares y respiratorios. Los focos cardiovasculares constan en donde nosotros vamos a escuchar cada sonido que tiene nuestro órgano del ser humano, ya que para eso necesitamos la ayuda del estetoscopio, en donde este instrumento nos ayuda a escuchar cada sonido que tenemos en nuestro corazón, pulmones, ya sean sonidos patológicos o anormales que tiene cada persona. Ahora les voy a explicar sobre los focos de auscultación, que son 4, que es el aórtico, el pulmonar, el tricúspide y el mitral. El aórtico se encuentra ubicado en el segundo espacio intercostal parasternal derecho. El pulmonar se encuentra ubicado en el segundo espacio intercostal izquierdo. El tricúspide se encuentra ubicado en el quinto espacio intercostal parasternal izquierdo y el mitral se encuentra ubicado en el quinto espacio intercostal y entre la línea media clavicular izquierda. Ahora vamos a hablar sobre los focos cardiovasculares, que estos es en donde nosotros vamos a diferenciar en donde se ubica el sonido bajo y el sonido alto, que primero esto se lo realiza en el anterior y luego en el posterior.